Zoo nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no, rooj mov ntawm no ces kuv yuav muab qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias rooj mov no yog peb xab lus peb cov kis las nyob rau thaum tsiab peb caug es peb ua caub phaj nyob rau ntawm peb zos Roob Zoov Ob no na yom. Cov nav kis las ncaws npas thiab cov rub hlua thiab cov nim no ntaus qe hlau na yom, tag nrho yog rooj mov peb tuaj ua ke nyob rau ntawm no. Ces hnub no peb xab leem xab loom hnub no yog vas mib nyees na, ces peb twb ua puag thaum peb caug lub kaum ob hlis lawm tab sis peb hais tias peb rooj mov no peb mam li muab los xab loom rau thaum vas mib nyees no ces hnub no yog vas thib 8 lub 3 hlis ntuj xyoo 2025, ces peb thiaj tau los xab loom nyob rau hnub no. Ces rooj mov no yog peb sawv daws muab cov nyiaj luam coj los ua ib pluag mov noj ua kev zoo siab rau peb cov me nyees nyob rau zos Phu Ngas Ob yom. Ces hnub no leej twg tsis tuaj ces thwm hais tias xab lab xis tsis muaj nyiaj faib tsis muaj nyiaj ua num rov qab li hais tias yog peb nyiaj kis las es yuav muab rov qab los yog muab faib rau cov uas tsis tuaj no na, tsis muaj lawm na. Es qhia li no rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus paub hais tias hnub no ces kev xab leem xab loom nyob rau hnub no ces thwm hais tias tag lawm, leej twg tsis tuaj ces xab lab xis hais tias nws muab ua ib pluag noj luam lawm ces thwm hais tias tag peb qhov nyiaj luam nyob rau ntawm uas peb lub tsiab peb caug uas peb cov kis las lawm no na. Es qhia li no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho tau pom lawm no los kom sawv daws nkag siab mus li no na yom. Ces peb muab tham li no lawm, ces txuas ntxiv tom ntej no mus peb yuav los mus sib coj mloog nais npab los yog hais tias xab phaj mib nyees lawv los lais ngas tuam cees txog ntawm uas peb rooj mov no los yog tias lais ngas tuam cees txog rau ntawm peb cov kis las nyob rau xyoo 2025 no. Es qhia li ntawd rau cov me phooj ywg txhua leej txhua tus paub li ntawd. Koj tsis hais lawv tsis los na. Es cov tsis muaj neeg tuaj li os, cov neeg thaum peb rub rub hlua ntog tej niag teeg tsa taws hlo thiab khwb kom taub hau ces tsis pom. Thiab cov nav kis las ua ncaws mas keej keej es ntog tej niag teeg na. Hais kom tus tswv tsev muab diav. Tau zaug ob thiab peb kuj tau nyiaj yog 500 thiab. Tag nrho peb cov nyiaj uas peb tau los ntawm peb kev sib tw yom, yog tag nrho yog 1 lab 3 xees yom. Rau ntawd lawm peb kuj tsis muaj peev thiab yom. Yog li no lawv cov niam tsev uas cov zos ib puag ncig ntawm peb lawv kuj xav tab teb kas los yog ua si ncaws pob nruab hnab nrog peb. Yog li no peb tsis muaj peev peb thiaj li tau muab peb qhov nyiaj uas peb sib tw no los yuav ris tsho rau peb tas mus lawm yog 300 txhiab yom. Dhau ntawd lawm peb kuj nim no ncaws pob tas ces peb kuj tsis muaj peev thiab. Peb kuj xav hais tias lawv kuj tuaj tsim kev lom zem nrog rau peb lub zos thiab peb kuj yog caub phaj ces yog li no peb thiaj li tau, wb thiaj li tsis tau pwv xam rau nej tab sis kuv kuj tau pwv xam rau Sua xws li hoo nais npab yom tias yuav ua li cas peb tsis muaj peev thiab. Yog li no wb yuav muab qhov nyiaj no rho li ntawm 5 xees coj los yuav ob leeg dias yom. Ib leeg no wb yuav muab moj rau lawv vim rau qhov tias hnub ntawd peb ncaws pob ces lawv kuj yog pab yeej yom. Ces ib leeg no wb kuj muab yuav coj los rau peb haus ua tsim kev lom zem thiab ces wb kuj muab siv mus lawm yog 500 txhiab yom. Tag nrho cov nyiaj peb siv mus lawm yog 800 txhiab xws li 8 xees na, ces tshuav 5 xees xwb. Ces hnub peb ua pluas mov tos luag tsoom hlob tuaj koom peb noj ces peb cog ntawd. Ces Meb Nyij Mwas lawv kuj hais kom kuv nrhiav khaub ncaws yom, xws li 15 ce khaub ncaws rau lawv, yuav cov niam tsev tod tuaj ces lawv xav hnav peb li khaub ncaws Hmoob yom. Ces kuv kuj tau hais rau peb cov qab nab meb yom, ces peb kuj npaj npaj ib leeg ob peb ce tuaj thiab. Dhau ntawd lawm Seev thiab nim no Looj nkawd los nkawd kuj nqa nkawd cov tuaj thiab yom. Ces ua thaum peb lub rooj noj mov ntawd tag ces lawv yuav mus tsev lawv kuj muab tau 5 xees nyiaj rau kuv thiab, hais tias lawv qhov nyiaj ntawd yog lawv muab los rau peb cov uas khaub ncaws coj mus yuav xab npum los rau peb txhua. peb cov khaub ncaws yom, lawv kuj muab hnav hnav ib tug dhau mus lawm tsam tus tswv thiab li cas los muaj, lawv kuj muab tau 5 xees nyiaj rau kuv ces kuv kuj xav hais tias kuv yuav muab faib rau peb cov uas muaj khaub ncaws tuaj rau lawv hnav ntawd tos kuj nyiaj me me thiab xwb ces kuv kuj tham tau sua vim tias peb nyiaj tuav pes tsawg lawm. Ces cia wb muab 5 xees no los ntxiv peb 5 xees uas seem los ntawm qhov peb kev sib tw ntawd. Ces tag nrho cov nyiaj muab 5 xees ntawd los ntxiv qhov ntawd ces tau 1 lab na. Ces yog li no peb thiaj li muab qhov nyiaj no coj los ua pluas mov noj hnub no, kuj tseem tsis tau txaus thiab yom. Yog li no peb cov qab nab los yog peb cov niam tsev lawv kuj muab kev koom tes thiab lawv kuj tus pab nyiaj los yeej pab, tus pab nim no tsiaj txhu los yeej pab thiab na. Ces kuv yuav thov ib nyuag nyeem txog cov pab nyiaj los yog tias pab tsiaj txhu rau peb pluas mov noj nraum no thiab. Tus thib ib ntawm no kuv kuj pab nyiaj yog 100 txhiab, ces dhau ntawd lawm ces hnub kuj pab yog 100 txhiab. Xws li nyab Vam Choj kuj pab tau 100 txhiab, ces Plias niam Vaj Pov kuj pab tau 50 txhiab, Sab kuj pab tau 400 txhiab thiab ob tug os thiab kuj pab tau 1 las pias thiab, qhov no kuj nqa tes ua tsaug. Dhau ntawd lawm peb kuj sib tham hais tias tus muaj mov los kuj muaj, tus tsis muaj los kuj tsis muaj thiab. Yog li no peb plaub tug qhab nab me nrog rau hoob neb vab peb kuj sawv daws sib tham tias cia peb mam li yog tus tawm cov mov los ua pluas mov noj no yom. Peb kuj tawm los ua qhov ib leeg ib qho txhuv tuaj ua pluas mov noj no thiab yom. Xws li hnub los kuj muaj ib qho txhuv tuaj, Plias los kuj muaj ib qho tuaj, nim no Sua qhab nab vab ntawd los kuj muab, kuv los kuj muab tuaj thiab yom. Ces peb kuj sib pab tau pluas mov noj no, qhov no kuj yog ib qho kuv kuj Dhau ntawd lawm ces kuj hais tias hnub no yog poj niam hnub ces lawv kuj xab nas xab num peb, lawv kuj pab tau 5 xees nyiaj tuaj thiab na. Pluas mov noj no na, pab lawv muab tau 5 xees nyiaj tuaj thiab. Ces peb thiaj ua tau qhov mov me me aiv no los noj los kuj tag nrho pluas mov, peb ua pluas mov noj no cov nyiaj peb siv tag nrho yog 2 lab 4 xees thiab 50 phav kij na. Cov uas pob nyiaj tuav plig ntawm tes thiab siv rau pluas mov noj no ces yog li no. Es txawm tus hais tias tsis muaj tsis pab los peb yeej tsis xav li cas, tsuav nej yog nej tuaj koom xwb, qhov no peb kuj zoo siab thiab ua tsaug yom. Rau peb cov niam tsev txhua tus nej kuj muab kev koom tes rau peb pluas mov no thiab. Hnub no kuj yog ib hnub tshwj xeeb uas yog peb cov niam tsev hnub thiab. Es qhov no kuv kuj thov ua tsaug rau peb cov niam tsev txhua tus uas nej tuaj koom thiab cov uas peb tau nim no koom tes ua peb lub peb caug yam tiav log zoo nkauj thib los qhov no kuv kuj nqa tes ua sawv daws tsaug thiab ua tsaug rau sawv daws uas hnub no nej tuaj koom peb pluas mov no thiab nej kuj pab peb ua peb lub peb caug yam tiav log, qhov no yog ib qho kev zoo siab ua sawv daws tsaug na. Thiab dhau ntawm no lawm kuv kuj hais rau peb cov niam tsev hais tias tus txawm tsis tuaj nyob tim vaj tim tsev es tus txawm tuaj thiab tus tsis tuaj los cov tuaj no paub lawm los kuj tham tham rau cov uas tsis tuaj thiab. Es yav no lawm tod kuv kuj xav ib nyuag nqua hu rau peb cov niam tsev hais tias yog thaum es peb cov xws li kuv kuj yog ib tug coj ntawm peb cov niam tsev yom, es yog hais tias peb tsis muaj yam uas peb hais txog nej los kuj cia li yam yog peb hais txog nej es kuv kuj xav thov kom sawv daws muab kev koom tes thiab. Vim hais tias peb yeej tseem muaj qhov zoo kawg nkaus los yeej tseem muaj ib qho uas tsis zoo uas peb tseem ua tsis tau tau es peb tseem tsis tau muab kev koom tes na. Peb ua peb lub peb caug no kuv xav hais rau ntawm no kiag rau peb tus mov no hais tias peb ua tau qee yam zoo tshaj plaws los qee yam peb yeej ua tsis tau zoo es lub nra hnyav ces raug rau peb cov coj no tag nrho. Qhov mag cem los peb cov coj no yog cov mag cem hnyav tshaj plaws los nej yeej tsis paub, nej nyob rau tom vaj tom tsev ces nej xav tias tej zaum ua lawv ua li no zoo heev zoo heev li no li no li pem li nrad, tab sis nej tsis paub hais tias lub nra hnyav xws li hais tias yog pob zeb tais tes los tais peb sab tes ntsoog tag los nej tsis pom, nej tsuas pom peb lub ntsej muag luag ntxhi rau nej, nej tsis pom. Ces qhov no kuv xav ib nyuag nyiaj hoob hais tias kom peb muaj kev koom tes tshaj no ntxiv es kuv lus ces hais tsawg tsawg li no thiab xab lus tsawg tsawg li no xwb na. Suav saib koj puas muaj tsis hais. Muaj tes peb tus me nyeem me, ua nej na. Peb lub peb caug xyoo no na, tos mos hais tau li ntawd los nws yeej muaj qhov phem yeej muaj qhov zoo na. Vim rau qhov hais tias thaum peb mus ua nrad mas nej pom peb mas lub ntsej muag mas yeej luag ntxhi mas peb yeej xav tias peb yuav tau zoo kawg kiag tab sis nws cov loj nyob ntawm peb saum toj na. Peb mas tsis zoo kiag, lawv haj tseem cem peb mob npaum li cas, txhua txhua lo lus mob na. Yeej mob kawg kiag tab sis xav hais tias kav liam, ntev ntev xyoo peb mam muaj ib zaug xwb. Ntev xyoo peb mam muaj ib zaug. Xyoo no peb ua li no tag lawm ces peb twb paub hais tias peb kev kawm tshuav qhov twg qhov twg na, es lwm zaus na ho ces yog raug rov qab raug rau peb no los hais rau nej cov lub Hmoob txhua txhua tus sawv daws, sawv daws thiaj ho paub tau hais tias kom rov qab nce li cas mus peb thiaj paub tau li cas. Qhov kev cem no, qhov kev mob no kuv hais kiag rau nej hais tias hnub peb los xab lus kag yeej hais los tas, yog hlob Nkaj Suav cem peb mob kawg kiag na. Yog hlob Nkaj Suav cem peb mob kawg li lawm tab sis twb tau tias kav liam mas peb yeej ua tau rau qhov tej zaum nws, peb yeej ua tau rau qhov no nws cem peb, peb yeej tsis tu siab tab sis peb kuj xav tias peb npws kawg kiag no yog nkawd yom. Tsis tu siab tab sis xav tias peb yeej npws kawg kiag thiab, xav kom nws qhia, nws qhia rau peb kom lwm zaus hais tias muaj lwm zaus peb tau ua dua los kom peb thiaj paub ntxiv xwb na. Qhov no yog qhov zoo siab tias peb npws npws npws, peb tsis ua, peb tsis ua koj xav kas na, lwm zaus peb hais ua zoo tshaj no. Ib tsoom me phooj ywg, lub sij hawm caij nyoog los kuj tag zuj zus lawm thiab ces kuv muab tso li no pub rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau nim no saum huab saum cua no tau saib ua si thiab paub hais tias peb los xab loom xab loom vas me nyees los yog peb xab loom xab loom peb cov nas kis las nyob rau thaum uas tsiab peb caug es xyoo 2025 no rau hnub no es peb muab noj pluas mov no ces hais tau tias muab xab lus rau xyoo 2025 no lawm no mas, rau hnub vas thib 8 lub 3 hlis ntuj no xyoo 2025 no lawm ces twb tias txog rau xyoo 2028 ces mam rov qab los mus vias los txog rau peb npab no yom, mas mus vias rov qab los txog rau peb npab rau peb zej peb zos, peb mam rov qab tau los ua cob phaj dua no na yom. Ces xyoo no yog xyoo 2025, yog lub 12 hlis ntuj vas thib 29 es peb noj peb caug nyob rau Av Liab Lav Kaum los yog Phu Ngas Ob ntawm no peb yog cob phaj na yom. Ces kuv muab qhia li no rau ib tsoom me phooj ywg, es nej leej twg ho tau los saib tau los pom lawm no los nim no ho caum caum kuv thiab ua tsaug rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus es ho los nrog kuv koom kuv tshooj YouTube rau saum huab saum cua no no los peb ho sib cog los nim no sib caum nyob rau saum no. Es ua tsaug koj tuaj nrog kuv saib thiab koj ho tuaj caum kuv thiab ua tsaug rau lub sij hawm caij nyoog ntau ntau rau tej phooj tej ywg. Koj tuaj saib kuv lawm los koj sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv, tsa tes tuaj pub rau kuv es kuv mam ho rov qab mus caum koj thiab kuv mam ho rov qab tuaj mus saib koj thiab. Es muaj dab tsi no los peb sib txhawb dej siab dej ntsws rau saum huab saum cua, sib txhawb dej siab dej ntsws rau saum peb tsev neeg Hmoob, es kom peb muaj kev sib hlub sib pab mus rau tom ntej no nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces ntawm no yog peb cov niam tsev uas muaj peev xwm thiab peb cov niam tsev uas nyob rau ntawm zos no coob coob kawg na, tab sis mas hnub no lawv kuj tsis khoom tuaj ces nyias kuj pais koom nyias pab nyias pawg lawm ces hnub no peb muab xab loom tsum mov no ces tsis tshua muaj neeg tuaj thiab peb tsawg tsawg li no xwb. Ces tej zaum peb yuav muab xaus li no es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej ho pom ho paub peb cov ntawm no los txhob thuam thiab na, vim rau qhov tias peb tsis tau muaj pas xu kas ces tej zaum peb kuj nim no ua tau tsis raws siab xav, peb kuj ua tau nim no tej yam uas tsis raug raws li txoj kev txoj cai los zam txim pub rau peb txhua leej txhua tus cov niam tsev thiab es muaj lus ua tsaug ntau tag nrho rau tsoom saib cov mloog tsoom saib cov pom txhua leej txhua tus tag nrho na. Es zoo siab ua tsaug rau sij hawm caij nyoog uas txij no mus ces peb kuj yuav sawv kev noj mov los yog pib noj mov mus lawm ces peb yuav tau muab tso tseg li no. Es nyob zoo rau txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Muaj dab tsi lwm niaj lwm zaus kuv mam los tso pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau saib tau pom txuas mus ntxiv hais tias nim no peb yog cov poj niam nyob rau hauv zej hauv zos no ne peb ho coj tau zoo li cas, peb ho muaj lub laj lim tswv yim zoo li cas no los kuv mam li muab coj los thaij coj los qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus paub. Es vim thiab vim tias peb los ua neeg nyob ces peb tseem nyuam qhuav yog me nyuam hauv paus neeg xwb ces peb kuj tsis tau txawj coj, peb kuj tsis tau txawj ua rau qhov zoo los thov nej zam txim pub rau peb txhua leej txhua tus thiab nawb. Pem kev peb kev koom tes sib hlub sib pab los txog rau hnub no ces muab txaj lwg txaj loo rau pluas mov no lawm ces vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau xyoo 2026 los yog nyob rau daim khi tom ntej no mus. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Ib tsoom me phooj ywg, cov uas kuv hlub thiab cov kuv tshua thiab cov caum kuv thiab cov nyiam kuv, ho los nrog kuv mloog thiab nrog kuv saib, peb sib caum sib caum mus rau tom ntej no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej txhua txhua tus.